Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Basarmat Official One. Posisi Basarmat ada di atas. Hujan di wilayah Bogor cukup deras dengan didampingi angin yang agak lumayan kencang dah. Banyak. Masuk sana, masuk kan. Duduk, nggak boleh anu. Masuk sana, masuk. Posisi di bawah hujan, di atas sama hujan. Hujan. Banjir. Kalau hujan begini di samping banjir. Solokannya ketutup sama jalan dicol. Nggak boleh begitu, masuk. Nggak boleh senderan, masuk. Jangan ngeliat kita. Hujan. Itu hujan sih. Masuk. Buka itu. Jakarta kebanjiran, di Bogor angin ribut gara-gara kompor meleduk gitu. Tapi boleh mandikan nggak? Nggak boleh meleduk. Nah kan banjir Jakarta kebanjiran, di Bogor angin ribut gara-gara kompor meleduk. Meleduk tuh. Motor Basarmat tuh. Oh, ini anak basah. Nah, semprotan apa? Nggak ada. Tahu kemana? Jangan disemprot tuh. Ngapain sih? Orang udah disiram. Nih. Tapi aku boleh. Naik sana kita. Nah.